Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin terus berupaya menanggulangi permasalahan tumpukan ratik nang terus meningkat. Menanggapi permasalahan ini, maka mulai gencar mensosialisasikan program Surung Sintak, yaitu membangkitkan kembali paman-paman gerobak nang ada di Banjarmasin untuk mempermudah warga membuang ratik sesuai prosedur. Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin terus berupaya menanggulangi permasalahan tumpukan ratik nang terus meningkat. Begitu banyaknya volume ratik hingga kada tertampung di wadah pembuangan ratik sementara nang tersebar di Kota Seribu Sungai ini, hingga sampai ada nang meluber ke jalan. Menanggapi permasalahan ini, Kepala Bidang Kebersihan wan Pengolahan Ratik Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Marjuki, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa, 9 Agustus 2022 memadahkan, mulai gencar mensosialisasikan program Surung Sintak nang merupakan salah satu upaya membangkitkan kembali paman-paman gerobak nang ada di Banjarmasin, sehingga seberataan kelurahan diminta untuk berperan aktif dalam menjalankan program nang dianggap efektif mengurangi tumpukan ratik di wadah pembuangan ratik sementara tersebut. Menurut Marjuki, diaktifkannya program Surung Sintak atau pengumpulan bubuhan paman gerobak pengangkut ratik ini tentunya akan sangat mempermudah warga untuk membuang ratik sesuai prosedur, karena warga kada lagi ke wadah pembuangan ratik, cukup diserahkan atau diambil oleh paman gerobak ratik, sehingga kadada lagi ratik nang sampai menumpuk hingga meluber ke jalan nang kaya wadah pembuangan ratik sementara di parak SMP Negeri 5 Banjarmasin. Kalau program Surung Sintak ini, ini adalah program harusnya kerjasama. Jadi tidak melulu kita langsung, ayo kita sosialisasikan itu, karena harus ada pola SOP-nya begini. Kelurahan, kecamatan itu harus mendata dulu, mendata berapa petugas-petugas paman gerobak di wilayahnya. Nah, sudah terkumpul datanya, baru kita sosialisasikan sama mereka. Baru kita sepakati tempatnya di mana, terus jamnya berapa. Nah, setelah itu terbentuk, nah sampai 1 minggu sebenarnya sudah bisa kita layani. Berarti ini masih belum apa didata? Kita kan menghimbau semua kelurahan nih, kalau mau pola Surung Sintak, ayo kumpulkan mereka paman-paman gerobak. Ya kami menunggu karena kami tidak bisa punya data itu kalau tidak ada wilayah yang langsung RT, RT kan, RW, terus kelurahan. Nah itu per kawasan, per kelurahan bisa, ya kelurahan lah. Kami ini sekarang kan melayani 10 lokasi sudah. Banyak ini 10 lokasi. 10 kelurahan kah 10 lokasi jalan? 10 lokasi, ada satu kelurahan ada dua. Ada dua. Nah, tapi dari 10 ini delapan kelurahan yang aktif. Yang aktif. Makanya yang delapan kelurahan ini kami mau nanti lurah-lurahnya yang aktif ini kita bikin apa, kasih apresiasi, penghargaan lah. Kami berharap sebenarnya gini, sampah di wilayah masing-masing itu tanggung jawab mereka masing-masing. Iya. Jangan sampai sampah mereka membuang ke wilayah orang lain. Iya. Kalau masing-masing ini berprinsip begini, artinya sudah tercipta pola pengelolaan sampah yang bagus, yang bertanggung jawab. Marjuki menambahkan, hingga wahini sudah ada sekitar 10 lokasi di delapan kelurahan nang mulai mengaktifkan program Surung Sintak ini. Warga pun diminta memanfaatkan paman-paman gerobak ini dengan baik.